Прама зараз, сябры, ідзе дождж. Тая самая цёплая вясна, якая жахнула па нас усіх трыццаткай. 30 градусаў было у Навагрудку. Яна, на жаль, вось гэта ўсё надвор'е скончылася, і зараз ідуць дажджы. Але за гэтыя 2 тыдні мы шмат што паспелі нарабіць, шмат да чаго падрыхтаваліся, і на гэта ўсё запрашаю вас паглядзець. Ну што, сябры, у мяне кепскія навіны пра качку. Вось што Аля прыцягнула. Это, значит, скорлупа. Ну, я, конечно же, спачатку першая была думка, глядзіце, вось. Вось, ну, два, три. Нет, это не. Ну, карацей, іх тут ці 34. Люська. Качкі сёння я не бачыў. Ну і ў гняздзе засталося ўсяго два яйкі. Я тебе дам. Але. Не чапай. Карацей, у чым гісторыя, глядзіце. Я адразу пачуў, ну уже думаю, жаба, Алька. Ну, што на яе злавацца, это ж всё ж таки жывёльны свет. Засталося ўсяго два яйкі, і тут было ўсё разбурана. Качкі сёння ўжо не было, не ведаю, што з гэтымі яйкамі будзе, ці вернецца яна па іх. Потым зарабіў я, конечно, ну, не даследчык у гэтай тэме. Але я зрабіў некаторыя высновы. Дык вось. А ты иди сюда. Все, пошли. Давай. Карацей что? Карацей что? Я не знаю, што бок два засталося. Умоўна, тры скарлупіны яна прынесла. Дзе астатнія 5? Побач нічога няма, скарлупы няма. Ну і Алька, я вам скажу, што ну яна магла з тымі яйкамі пагуляцца, але каб прям есці, вось нават зараз яны як бы асабліва не цікавяць. Ёсць у мяне, карацей, падазрэнне, варыянт. Мы ж памятаеце, Алька ж тут і лісу ганяла, чаго тут не было. Я просто не, я, конечно, не хочу обелять Альку, потому что она, ну, конечно, она могла сдуреть. Але ёсць у меня подозрение, что за сёння тут ж на двары нас было мало, надвор'е такое кепскае было. Можа быць, нехта прыйшоў. Можа быць, тая ж самая ліса, можа, яна і разарыла гняздо. А Алька, па сутнасці, просто уже прыйшла на пах, прыйшла і ўжо пацягала тое, што засталося. Як варыянт. Таму што ну няма нічога, я не бачу, чаму яны не, ну, яны пустыя, яны нейкія, ну, прям даедзеныя. Я, не, я тут быў, я быў з Алькай толькі што тут, вось перад тым, як гэта ўсё ўбачыў эти яйкі, я не бачыў, каб яна ляжала аж прям яйкі вылізвала, выядала усе тры штукі. Так што всё падобна, што яна просто скамуніздзіла доказы злачынства іншай жывёлы. Вось. А агулам гэта вельмі сумна. Я прям так расстроіўся, калі ўбачыў. Але, конечно же, першыя ж думкі, што даганяю, што ну это жывёльны свет, это ну вось так. Так яно тут жа вось так. Ну не пашанцавала. Такое вось яна кепскае месца можа выбрала, калі прыйшла сюды і убачыла, ну, нас же не было, убачыла, што тут жывуць, она б можа у больш бяспечным месцы, дзе бы адклала яйкі. Можа, ну, сама ж яшчэ жывая, спадзяюся, яшчэ адкладзе. Вось такая вось сумная гісторыя. У нас что, не вясна, у мінулы раз той сам было. Так мурашы, паскуды. Мы ўжо, здаецца, в асноўным іх паганялі. Вось такі вось парашок, ну, звычайны, насыпалі, в прынцыпе, нібы ганяюцца, але вось зараз, карацей, вычышчаў і знайшоў, у мяне тут быў такі невялікі вон той кошычак, значит, і там былі цукеркі нейкія старыя, і вось іх, карацей. Там у іх было гняздо. Так, набылі нейкі гель, самы там простенькі. Зараз памажу. Так што спадзяюся, праблем не будзе, што сыдуць паскуды. Посуд, глядзіце, той, што казаў у мінулым відэа, што папярэджвалі. Во. Глядзіце, як хістае, это такі магутны ветер. Это снег ідзе. Ну, ён такі не стойка, ну, напэўна, снег, снегаград. Вось. Нормально там мяце. Гэта нагадаю. А я што нагадаю? Я не ведаю, якой сёння. Які сёння дзень? О, нядзеля, а што, 26, напэўна. А, так, 26 сёння. Ну, во, глядзіце. Кажуць, праз тыдзень ужо ў маі ўжо нібы прыйдзе нейкі там цёплы цыклон і будзе цёпла. Што адбываецца, что-то я не зразумеў. Алло, красавік, алло, тормози. Капцы. І атрышча. А, всё лётае. І снег, і ветер, карацей, нейкі буран. Не спыняемся набірацца розных карыснасцяў на мясцовай сметніцы. А, карацей, каму, рабяты, смецце, а каму і скарб. Это бітая плітка. Там бітыя пліткі, напэўна, мяхі 4. У мяне зараз падтуплівае, заблакаваўся багажнік, не адчыняецца, трэба на СТА зноў сунуцца ці самому нешта там круціць, нешта раскручваць. Карацей, што? Я бы усе забраў. На дарогу выспаць, каліны забіць сабе на гару. Это так, это просто шыкоўна. По этой плітцы потым машина будзе просто залятаць. Здымаем кіно. Тебе подмога паўзе. Падмога? Зараз мне дапамогуць. Самы карысны набор за ўсю гісторыю ягонага хутара. Самое лучшее тебе корыстное это что? Полезны. Праходзім, жанчыны. Нет. Буду парог перакуляць, там яшчэ тут афарбаваны, што мы тут фарбу разлілі. А тут толькі рукамі закручваць, таму што ў мяне няма біт такіх зорачак. Ну, ёсць нейкія кітайскія, яны злізаны ўжо. Ну. Дзіця? Привет, дзіця. В камеру еще не улізла. Что? Папа круціць. Ты ведаеш, зайка, что хто круціць, той мае. Вот, есть такие. Ну, будешь ведаць теперь. Поговори с людьми. Ха-ха, тебе показывают. Ну, приколдесы. Сегодня мне спать не давала ночью. Нешта ў гадзіну ночы прачнулася рэзка. І ўсё, 2 гадзіны не засынала. Не крычала, нічога такого, просто что не спала. Ну, вядома, што калі яна не спіць, то і я як бы не сплю. Ну-ка, націскалкіна. Ну, табе такія тэхналогіі. О, кручу, только что крутил, вам показывал. Там снег пошел. Зноў. Віруся, калі гэта скончыцца? Да. Глядзіце, все квітнее, вон кветачкі на дрэвах. Это вишня там белая, это вишня. І ўсё. І ўсё роўна снег. Перакуліў, і ніжняя чамусь частка дошкі, она такая цямнейшая. Ну, в принципе, нормально. Тут зараз круціў нешта вось прям не гледзячы, не думаючы, глядзіце. Прям міліметрык. Ледзь у трубу не ўсадзіў. Прычым, ну, тут была дзірка, але гэта была выходная дзірка, потому что она ж была перакуленая і там укручивалася з таго боку, справа дзвярэй. Я нешта не падумаў, што, ну, дзірка, дзірка, адразу дзжу, закрутануў, а потым гляджу, што вось так труба ідзе. Всё вельмі блізенька было. Так, это у нас. Ой, ёпта, целый набор. Это для заточки ланцуга пилы. Значит, у чым тут плюс? Па-першае, ручка, гэта добра. Вось у мяне з гэтага ўсяго у мяне ёсць вось толькі вось гэты напільнік круглы. Ім та самае точыцца сам зуб. Пільны. Але мне трэба была вось гэта фіговіна, таму што яна павінна, дзе, я не бачу дзе. Карацей, тут неяк на ёй трэба, выстаўляецца ўзровень. Вы мне толькі маю бараду бачыце. На ёй, карацей, выстаўляецца толькі ўзровень для таго, каб зараз, для того, каб падраўняць, там ж трэба спілоўваць не толькі пільны зуб, а ёсць яшчэ зуб, як ён называется, не тармазны, тыпу зуб абмежавання, які абмяжоўвае, наколькі зуб уваходзіць у драўніну. І вось я вот там таксама трэба падпілоўваць, я вам, карацей, пазней пакажу. Ну, вот эту штуковину. Я не ведаю, як ёй канкрэтна зараз карыстацца. Яна крыху выглядае не так, як паказвалі у YouTube, але я думаю, что это самое, разбяруся. Набыліся я такой сонейка. Давай, зайка, я что-нибудь прочитаю. Там, ну, мы ўзялі, каб мало читать. Верабейчык з народнага. Верабейчык скача, скача, яму холадна не іначай, бо мароз трашчыць, бо сняжок блішчыць. А ты, коценька, каток. А ты, коценька, каток, у цябе шэранькі хвасток, ты прыходзь к нам начаваць, будзеш Янку калыхаць. А я шэраму катку за работу заплачу, дам гарлачык малака і кавалак пирога. На, к нам, говорит. Правильно, до нас. Ну добра, тут верш по-іншаму не клалася. Ну, тут і на русской ёсць. Розныя і такія розныя, карацей. Так, хрэстаматыя для агульнага. У вопратцы белай, шырокай, даўгой, з вялікай пушыстай мятлой барадой прыйшоў к нам здалёку дзядуля Мароз, завеі і холад з сабою прынёс. У бель апранае ён дрэвы, кусты, на рэчках, азёрах будуе масты. Ну, класна. Ну, ж па ўзросце написано. А, ну это уже на 3-4 гады. Ну, до 3 гадоў маловато. Тут розныя лапкі, лапкі, апсік, апсік, каточак, апсік, апсік, каточак. Сарука ворона кашку мешала. Будем читать. Опс! Віруся, я показываю не тебе. Усё. Не крыўдуй. Дзверы абшываў. Значит, что? Перакуліў парожак вот гэта. І пачаў абшываць вось гэты, я не ведаю, як то, раму. Не, як она называется? Я уже не памятаю, как она называется. Карацей, што адкосы, напэўна. Во. І я прапанаваў Каці вось зрабіць вось так. Тыпу шырэйшыя. Чаму? Таму што сам парог шырокі. Я сказал: «Давай, ну, зробім пад парог». І атрымаецца такая, як бы, ну, такі партал. Як я дзяліўся ў інстаграме тым самым, ёсць старая хутарская мудрасць: не май 100 рублёў, а май сметніцу, на якой можаш шмат чаго ўзяць, і ў першую чаргу тры мяхі бітай пліткі. О, эти. А? Ну это ж просто нейкі цуд. Это подъезд до нас. Тут самое так, одно з самых таких непрыемных мест. Это его сюды я возіў мяні дробныя. І тут просто угару такі пад'ём і ну, даволі, скажем так, вось как прям калі была, только распачалася вясна, калі ўсё пачало раскатаюць, тут, конечно, такая не жыжа ўжо, вядома, там что ж наездзілі недзе крыху, там уже такі больш глеба шчыльная. Вось, але ўсё роўно тут ёсць момант, месца, вось, дзе там разганяешься, набіраеш вось тут вышэй. Можа троху раз'язджацца зямля, калі яна что такая вся вільготная. Вось, я так что насыпаў, будзе во. Слухайте, ну прям такая же цивилизация, я не можу. Я зрабіў партал. Віруся незадаволеная, что это самое. Что кино скончылася про двор. Надо три еще. Ну, так трэба знайсці это три штучки. Ну, тут одной. А, тут няма этого самого. Як його? Пятли. Так, Віруська. Так, тут еще три штучки трэба. Але уже, конечно, ну, прям до лета готовые. І Люська хоць не будзе ўжо брахаць па начах, а то яна па начах Подсвечивается, значит, там окно, и там стоять те самые, рассада, и на ночь мы подсвечиваем. И святло, вядома, что на двор трапляе шмат, і Люська ночью прачынаецца, глядзіць у окно, у дзверы і пачынае брахаць, таму што ёй там нешта здаецца. Он стаіць. Псіхічны арганізм. І сябр. Вось тут ужо замочка не было, тут ужо проста даразаў. Тут таксама з апошняга кавалка ўжо он даразаў маленькі. Сюды пакуль уставіў, таму што замок тут, то пакуль уставіў, а тут труба нізкая, карацей, таксама. Надурыўся, пакуль засунуў. Чым балгаркай. Толькі гультай да працы, адразу вава на гультая. О, глядзіце. Жанчына працуе. А мы не пойдзем. Там даволі свяжо сёння. Сёння ці то апошні, ці перадапошні дзень, як павінна прыйсці цяпло. Там пішуць, 20 градусаў будзе. Вось Каця нешта там калупалася, палола, там, вон, зараз клубніцы палівае. Напісалі, што клубніцы, тыпу, это, занадта глыбока мы саджаем, што іх там трэба. Ну, ужо не будзем мы перакопваць, правильно? Ну, як ёсць. Як ёсць. Так, што наступнае? Наступным я буду, напэўна. Ну, нейкія тут ўсё шмат што, конечно. Павесім. Ёсць старая люстра, такая алдовая, зараз покажу. Недзе, нешта Каці там з такімі плафонамі, як трэба. Яна Каця памыла. А дзе? Толькі бачу патронаў круцёлкі. Не зразумеў. Так, не разумем. А вот, схавала. Дзіцячы ванной. Вось такая, карацей. О! Такая. Хочам яе ў ванну павесіць. То бок замест бра, якую тут зараз вісіць. О. Замест вось гэтай, той, што на сцяне, мы хочам по цэнтру, то есть на столь, прям по цэнтры столі павесіць. Ты ўжо тут такая. Хутка перасоўваецца, і хадзіць не трэба. Яна кажа: «Я паползаю хутчэй, чым вы ходзіце». Ну, вось такая. Ну, конечно, што мыццё не моцна ёй дапамагло. Такі вінтаж. Ну, было бы няблага, конечно, гэтым чымсьці ачысціць. Чым толькі? Это халера ведае. Я хацеў паспрабаваць гэта пачысціць, это што? Латунь, медь. Ну, латунь нейкая. Крыху больш такая светленькая зарабілася ў параўнанні, напрыклад, з гэтай. Может быть, і няма сэнсу супер. І это самое. Так, паздымаць. Нейкі супер налёт. Можа, в першую чаргу трэба паспрабаваць. Ну, сам пластик. Пластик, мне здаецца, увогуле можна, як Бачыў відосы эти на інтэрнетах, пластикавыя крэслы на стадыёнах тымі самымі чысцяць з дапамогай гарэлак. Ну, тут просто прапальваюць пластик. І ён нібы робіцца як маладзейшы, абнаўляецца. Що я думаю, можна паспрабаваць. Такі радыкальны метад рэновацыі. Увогуле мы збіраліся вешаць у такім выглядзе, які ёсць. Что-то я так чисто взял сюда, мы, ну, крышечку. Так. Оп. Дай, может, вторую ручку-то. Она тут увидела траву и... Идешь сама в машинку. Выбираем. Ну, почистить прям мне не требуется. Паглядзець хаця бы, каб правады былі цэлыя. Ну, тоненькія, хаця тут і шмат і не трэба тут глянуць. Здаецца, ніякі мыш не пагрыз. Нормально. Так, глядим, что там внутри у нас. Ну, здаецца, нормальные. Это что? Утульна. Ну-ка. Но! Огонь. А, дайте ж показать же. Что я подлогу где-то я здымаў. Карацей, ўсё ж таки ададраў гэты кавалак, ну, назад, в смысле, ададраў, зняў. Бачыце, я праклеіў тым самым, просто силиконом, і оно прям, Ну, классно. Сблизу-то, конечно, можно бачно, это можно снять еще силикон. А так оно не будешь прям так цельное. Добрый день. Сегодня той самый день, калі на Беларуси у нас плюс 20, там Минску писали 24. Мы тут балдеем, сонечны дзень ужо падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Мы вырашылі, ну, у такі сонечны дзень грэх яго не адзначыць з майскім шашлындосам. Калі ласка, тут у нас бярозава-кляновы склад. Все гарыць цудоўна, вугаль будзе бамбічны. Што хацеў, вось чамусь хацеў падзяліцца такім назіраннем. У мяне ёсць, значит, вось такая сякера. Ну, гэта мне, значит, само вось гэта тапарышча, верхнюю частку. Значит, я знайшоў тут, это нібы савецкая яшчэ. Ось. Ну, ручку зрабіў мне цесць, абпаліў, усё ок. Як бы все ён затачыў, всё огонь. Яна, ну, як бы сякера, ну, нейкі пытанняў, всё чётенько. Тоже калун. Розніца ўсё ж таки ёсць. Я ж, напэўна, вам уже показываў. Самае, напэўна, там нейкі танная кітайская, было, вядома, было написано польская, але мы ведаем, якая это польская. Мне прагназавалі, што ён разваліцца, я не ведаю, праз колькі. Напэўна, праз пару рубак, вядома. А ён уже які год, весь пабіты, паздзірана. Я яго только што, ну, ручка, вядома, ручка пачала там трэскацца. Вось, але ўсё роўно нават не там, дзе яно. Карацей, гэта не страшна, на то, што ён тут рэпаецца, не страшна, ўсё роўно тут всё скруціў, нават на застужцы трымаецца. І што я хацеў распавесці. Вось гэты калун, ён цяжэй, бо цяжэй разы ў два за сякеру взять савецкую. Здаецца, больш нязручны, але вось гэтай сякеры якраз таки я колькі не б'ю, я не магу папасці ў цэнтр. Ну, я не магу папасці туды, куды мне трэба ударыць. Я не ведаю, як гэта працуе. Можа, ён таму, што ён лягчэйшы. Можа, яшчэ ж, можа, ён вастрэйшы. А затое калуном прям па цэнтры, калі трэба, прям, ну, не па цэнтры, куды трэба, карацей, трапляю. Ось такі вось фан-факт. Ну, там столько цацок, конечно. Ну. А что это, вы тут только один фрост светите? Что это такое? Что, реклама? Это что это такое? То ты больше на посадке, да? Яна што збірала, я хацеў усё выкінуць, яна кажа: «Не выкідай, я буду з іх нешта рабіць». Ну, нешта робіць. Віруся, колькі табе цацак далі? Ой-ой-ой-ой-ой, столькі цацак. Гулять не перегулять, конечно. О, да? Да. Ну, і што вы сабе думаеце? Я, значит, сабраўся трасу рабіць. Казалася, што тесть прыязджае на выхадныя. Я шчыра збіраўся адзін это ўсё рабіць, але ж ужо прыйдзе тесть, будзем разам корпацца. Што паказаць? Так, а дзе моя это самое? Ну, значит, с одним я еще не подымал подлогу. Завтра уже буду подымать. Але калі паглядзець, Она як бы адным лістом, она там все пазбівана, і там знізу, я думаю, там больш месца, бачыце, дохлы міш. Я думаю, што дохлых мішаў там будзе вельмі шмат. Ну, задача. Таму што мне ж трэба слупы капаць унутры вось гэтага, атрымліваецца, перыметру унутры, каб там лагі класці. То бок гэта сама як будзе як лага адна, да? І свае ж трэба класці сюды. І вось калі слупы, это ж мне трэба, каб слуп тырчэў, і на слуп яшчэ лага, і каб яшчэ нейкая была адлегласць паміж глебай і дошкамі, каб там ветер гуляў. Ну, это можа быць задачай. Я нават думала, калі яно тут заліта цалкам, прыкаліць такі момант. Такое можа быць. Это не просто вось гэты парапецік, а что там ўсё заліта. Нейкі камяні. Буду заглядзець заўтра. Як прыбралі адсюль гэты стол, дык нейк адразу і від такі, і вось табе сад, і нейкая зелень. А у нас тут прыйшла навальніца, якую абяцалі. Кажуць, што на поўначы і у нас, ну, на Гродзеншчыне. Мне заўсёды падабалася, як на фоне зялёнага заўсёды выглядала неба цёмнае. Цудоўны кантраст. Всім здароў, перад вами голы Яўген. Значит, пачысціў я цалкам веранду, ў сэнсе ад усяго, што тут стаяла, хаця ўжо думаю, ну, трэба падымаць, глядзець, дзе будзем слупы. А потым зразумеў, што пакуль сонца і да працы нам яшчэ трэба паспець з дошкамі разабрацца. Мы што іх, канешне, не паляжалі, тут пасохлі, але значит, я што раблю? Пачаў, я зрабіў две пляцоўкі. Значит, тут яны просто ляжаць. А зараз палову я перацягну на гэту пляцоўку, і мы пачнем адразу іх фарбаваць. Ну, не фарбаваць, там наносіць адмысловы склад, тыпу фарбовачны і антысептык. Вядома, каб не гнілі першы слой, а другі ўжо слой уже можна будзе прама на это самое, на тэрасе. Значит, што трэба зрабіць? Зразумела, трэба агледзець, ацаніць, што будзе верх, што будзе ніз. Потым пераношу сюды, працягнуў падаўжальнік, узяў у эту вось балбатню, хай будзе габлярская штука. Вось, і зачышчаем. Не да белага дрэва я зачышчаю прям, а просто здымаю, ну, як пагабляваць, паздымаць усе капыты стрэмкі. Всё, в принципе, значит, ўсё зараз іх так павыкладаць, тут абгабляваць, потым ты рад, што застанецца тут абгабляваць, нанесці, прысушыць, пакуль сонца. Вось, ну і далей буду там чараваць на тэрасе. Орех! Колер называется. А, глядите. Боевик малый. Угу. Отряд хуткай обороны. Люся, иди усіх кусай. Бо Піліп толькі брахаць можа. Колер ореховый. Кажу: «Катя, здымай майку. Ты что, не хочешь рака скуры?» Все хочут рак скуры. Так, паціху тут пачышчаю. Колерам яны крыху адрозніваюцца, але Катя кажа, што да сракі будзе. Памажем гэтым арэхам. І все будзе адзін на адзін арэх. Ну, такі тип, справді, як, ну, не нутелла, а арэхавая паста такая. Такая светла-карычневенькая. Ну, паглядзім, ну, як будзе. Казырнае месца ў поле з дзьмухаўцоў. Ну што ты, Люська, тут знайшла? Карацей, тут дошки ляжалі просто на камянях, а вось тут ужо быў даволі высокі ўзровень зямлі, яны ўжо просто на зямлі ляжалі, пагнілі, так што прыйдзецца капаць. І капаць нармальна, калі я хачу, каб мае лагі там мінімум, напэўна. Ну, нейкія даволі тоўстыя будуць. Это, конечно, ўсё прыйдзецца капаць, што я пачаў рабіць, а зямлю, о, важу сюды. Хоць нейкі сэнс. Ну, дык огонь. Ну, колер огонь. Зарэх. Ты што, табе тут новыя дошкі трэба? Што мы маем? Значит, я накапаў палову. Прыкладнай глыбіні, я думаю, што мне будзе задастаткова прям. І, значит, як яно будзе? Яно ж умоўна, дошка будзе ісці вось на ўзроўні, даже нават вышэй, чым вось, чым падмурак. Значит, недзе тут будзе ўбівацца, ну, нешта так. І слупы, карацей, вышыні для таго, каб дыхала дошка, я думаю, што досыць. Правильно, тут будет слуп, тут недзе будзе адзін, там другі, там трэці. Всё будзе падымацца над зямлёй і будзе ўсё ок. Это я пакуль паклаў, каб хадзіць. Што хацеў. Я не што гэта такое? Тут уся тут камяні. О, у мешаніне з гэтым, я не ведаю, што это нейкі сплаў чагосьці з чымсьці. Видите, нібы выглядае як адпрацаваная руда. Ну, знаете, адзін кавалак, тут іх мульён вон ляжыць. Яшчэ, яшчэ, і вельмі яны раздражняюць капаць. О, такія кавалкі. Я паняцця не маю, што гэта. Я думаю, што Я падумаў, можа, дзядзька ён ж тут займаўся нейкі там у яго акумулятары стаялі, можа, машыну ён рамантаваў, можа, гэта нейкія, можа, свінец які зліваў, не ведаю. Гэта гаўна тут досыць. У меня, значит, была надзея, што мне спатрэбіцца адзін толькі рад слупоў пад лагу. Але ўсё ж таки. Карацей, 1,70 м ад сцяны да вось гэтай, ну, гэта умоўна таксама як лага будзе выкарыстоўвацца. Это падмурак старой тэрасы, ну, веранды. І тут 170 см. Для аднаго раду слупоў мала. Трэба, значит, два, адзін і другі. Паміж імі недзе прыкладна па 55 сантыметраў будзе. І іх чатыры тут і чатыры тут. Вось, так што з такім ручным бурам упершыню такім раблю. Спачатку круціў управа, нешта ў мяне просто круціўся. А зараз я вам скажу, вельмі няблага. Робіш невялікую дзірачку, а потым вон, ну, одной рукой, это уже таму, што я уже крыху падаставаў. Вось робяцца такія, буду рабіць вось такія дзірачкі. Ну, як бы, конечно, трудовик сказаў: «Ты, дзірка ў цябе ў адным месцы, это адтуліна». Значит, у адтуліны глыбінёй 50-60 см, я думаю, дастаткова будзе под слупчыкі, что, ну, я думаю, все будзе окей, нішто нікуды не выверне, і яны будуць тут стаяць, і будзе тэраса, і там яшчэ слупы. Карацей, слупы трэба дакруціць. Маці, не гаруй. Ці карані. Вера. Мы, конечно, умеем абіраць надвор'е і перыяд, калі рабіць. Ну, добра, хоць ёсць страха у тэрасы. О, лятуць пялёсткі сакуры, ідзе дождж. Вось такое хоку было лёгкае. Там два слупікі, тут два слупікі. Алло! Что ты смяешься? Гыкае там стаіць. Что праца. Гаўно праца ідзе тут з такімі вятрамі і дажджамі. Значит, эта штука, ну, конечно, классная, с ведро кайфово. Але, конечно, с камянямі прям, ну, трэба круціць, а так яна такая самаробная, і вось тут, значит, штифтик такі, ўжо два разы у мяне яго круціла. Ну, просто ад напругі, таго, што ты круціш, і уже ад напругі яны просто метал ламаўся. Это уже я уже другі цвік уже сюды засандаліў. Ну, калі камяні трапляюцца, вось як з гэтым было, ну, гэта можна доўга працелепонькацца. А так, вось пазабіваў. Значит, тут 4. Тут будзе 2 слупы, 4. Ну, я думаю, што, ну, тут, пэўна, адзін паміж слупамі. Тут, напэўна, трэба пабіць будзе таксама адзін. Ну, тут я яшчэ не ведаю. Тут яшчэ трэба падлічваць, думаць, як правильно, таму што я думаю, паміж слупамі можа не слуп ставіцца, а металічны уголок вось так працягнуць. Ці трэба думаць. Пакуль што, ну, раблю от па крысе, раблю пакуль як робіцца. Надворец, конечно, не дапамагае. Пятніца, што просто ўсё зацягнула. Дошки я не хаваў, вільготныя, іх не пафарбаваць, солнце не прадугледжала. Бліжэйшыя нешта дні показывает, значит, 12 градусаў, 10 градусаў. Так што сонечная аномалія скончылася. О, зараз нават прыйшоў у машыну. Шапу апрану. Ну нічога, зараз адкапаю яшчэ два слупы, зганяю у горад, набуду раствор, залью, туды ў слупы уторкну, я там шпілек, у прынцыпе, да халеры. Каб потым просто на шпильку на гэту можна бы, ну, каб прасвідраваць лагі, як бы на эту шпильку просто насадзіць і закруціць гайкамі. Замацаваць. Вось, а потым буду думаць, што рабіць з астатнімі слупамі сюды. Я пачаў працэс Это самое, заліўкі. Что у меня камера апошнім часам подтуплівае? Значит, пачаў працэс заліўкі, ось, засоўваю тут, ну, заливаю туды раствор і шпилька з гайкай. Вось. Тут я ўжо паставіў такую гаечку, гэта нібы абмежаванне. І каб было за чым зачапіцца, как карацей, каб шпілька туды, яна пакрысе просто пачынае правальвацца ў раствор, і я гэта так зрабіў, каб яна не правалілася, а вось застывала вось так, як яна ёсць. Што я рыхтую? Вось, значит, дзірка, раствор, зараз залью, спачатку зліваю, потым вставляю шпільку. Шпілька ў мяне карацей за трубу, таму, зразумела, можа цалкам схавацца ў ёй. А мне ж трэба, каб зверху тырчэла, і на гэтую частку шпількі будзе апранацца, як бы, ну, будзе насаджвацца, як яна, зноў забыў, называется, лага, во. Ну і мы ж плануем, хутчэй за ўсё, ўжо там прыйдзе цесць сёння заўтра ўжо і лагі класці, і каб лагі не павыдзіралі шпількі з яшчэ хрэнова застыўшага раствора. Вось я, карацей, вось тут яшчэ одну накруціў, гэта каб яна ў растворы больш учапілася ў раствор. Ну, дробязь, конечно, не дапаможа. І што яшчэ раблю? І выгінаю шпільку знізу, она была крывая, для того, каб калі там яно пачне хоць крыху раствор ужо чапляцца, гэта не дазволіць крывізна шпільцы як бы выскочыць. Ну, дадаткова, можа, не абавязкова, ну, просто так раблю, хай будзе. І все, зараз залью і так опушчу, а так она будет тырчэць, і все. Ну што, сябры, на гэтым на сёння, напэўна, ўсё. Я вось пятніца вечар, я дарабіў усе слупкі, ўсё пазаліваў, і оно застывае ўсё. Пасля ўжо заўтра, на жаль, надвор'е такое паскуднае. Мы ўжо прыедзе цесць, мы пакладзем лагі, потым хутчэй за ўсё за выхадныя мы зможам пакласці толькі цэнтр тэрасы, таму што дошка недафарбавана, у нас уже які дзень ідуць дажджы, і, ну, мы такія убачылі сонечнае надвор'е, думалі: «Ну все», оказалось, не ўсё, і прыйшлі дажджы, і мы не дафарбавалі, таму што, ну, ўсё, ну, як ты будешь фарбаваць? Ну, не, вось можна было бы пацягнуць у хлеў, хляву гэта ўсё скласці ці ў хляву гэта ўсё фарбаваць. Карацей, я такі, якісь оно дошкі ўсё роўна для двара, хай яны падыхаюць дажджом, паветрам, падсохнуць, як з'явіцца нармальнае надвор'е, ці мы іх просто выкладзем. О, дарэчы, ідэя: тая фарбаваная траціна дошак, яна пойдзе просто на цэнтр, так, назовем, уваходная група, на уваходную групу, для того, каб мы могли хадзіць. Чакайце. На уваходную групу, каб мы могли хадзіць, а астатняе можна пакласці побач, просто пакласці, не прыкручваць, а просто пакласці, хай сабе ляжаць, сохнуць, я нават не прыкручваючы. А калі ўжо з'явіцца нармальна надвор'е, тады я іх просто усе возьму, пачысцім, пафарбуем і ўжо нармальна прыкручу. Ну, што зробіш, калі такое надвор'е? У прынцыпе, на гэтым усё, ўжо позні вечар, буду садзіцца пачынаць рабіць відэа для таго, каб у нядзелю у 12 прыкладна выйшла новае свежае відэа ягонага хутара, як заўсёды. Дзякуй вам усім вялікі, што даглядзелі до конца. Спадзяюся, вам было цікава, спадзяюся, вы прыемна правялі гэты час. Ну ўсё, да хуткіх сустрэч.